agora, era assim. Não, não, tira a cara, tira a cara. Nice! Jogou muito. Pra Alemanha, liga pra Alemanha. Traz o colchão, traz o colchão. Banheiro. Do outro lado, então. Liga. Like they juniors say your time is coming soon, but just like Oklahoma, mine is coming sooner. I'm just a late bloomer. I didn't peak in high school, I'm still out here getting cuter. All these social networks and computers got these pussies walking around like they ain't losers. Tô parecendo gordo? Eu não sou gordo, cara.